Við erum komin á endastöð eftir margra ára baráttu, segir móðir drengs sem fæddist með skarð í gómi. Fjölskyldan ætlar í mál við ríkið þar sem Sjúkratryggingar Íslands hafa ítrekað neitað börnum með þennan fæðingargalla greiðsluþátttöku. Hátt í 50.000 Íslendingar hafa enn ekki notað ferðagjöf stjórnvalda sem rennur út eftir 1,5 mánuð. 600 milljónir hafa þegar verið nýttar og hefur þriðjungur runnið til fyrirtækja á höfuðborgarsvæðinu. Fjöldi fólk sem hefur búið áratugum saman í Nagorno-Karabakh héraði þarf að hverfa á brott vegna nýlegs friðarsamkomulags. Dæmi eru að það kveiki í húsum sínum til að skilja ekkert eftir fyrir þá sem taka við. Samfélagsmiðlarnir gætu haft djúpstæð áhrif á hegðun kjósenda á næstu árum ef fólk einangrast í auknum mæli með skoðanarsískinum sínum. Forsætisráðherra telur að erfiðara gæti reynst að mynda ríkisstjórnir ef pólitískar skotgrafi dýpka. Einn fremsti brúðulistamaður heims hefur meira en nóg að gera þrátt fyrir að öll leikhús séu lokuð. Hann færði sig yfir á netið og kennir nú brúðulistum allan heim. Gott kvöld. Fjölskyldur tveggja barna sem fæddust með skarði í gómi ætla að á næstu dögum í mál við ríkið þar sem Sjúkratryggingar Íslands hafa ítrekað neitað þeim greiðsluþátttöku. Móðir annars barnsins segir fjölskyldunar komnar á endastöð eftir margra ára baráttu fyrir lögbundnum réttindum barnanna. Ægir Guðni fæddist með sjaldgæfan fæðingargalla, skarði í gómi. Hann hefur gengist undir margar læknisaðgerðir til að laga góminn, en að mati foreldra hans, tannréttingar sérfræðings, lítalæknis og kjálkaskurlæknis, þarf hann á frekari aðgerðum og tannréttingum að halda. Sjúkratryggingar Íslands hafa aftur á móti neitað Ægi Guðna og fleiri börnum með skarði gómi greiðslu þáttöku á grundvelli þess að fæðingargallin sé ekki nógu alvarlegur. Það er alvarlegt til staðar. Ef þessi börn fá ekki þessa meðferð, að þá hefur það bæði andlegar og líkamlegar afleiðingar auk stórra aðgerða þegar það verða fullorðin. Foreldrar Ægis Guðna hafa frá 2018 ítrekað vakið athygli á málinu í fjölmiðlum að börn með skarð í gómi falli milli skips og bryggju í kerfinu. Í september 2018 var málið rætt á Alþingi og Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra brást við með reglugerðarbreytingu. Það dugði ekki til og enn fengu börnin neitun hjá Sjúkratryggingum. Ráðherra gerði svo aðra reglugerðarbreytingu sem fór í gegn í desember 2019. Fjölskyldan sótti því enn einu sinni greiðsluþátttöku. En við vorum að fá núna 10 mánuðum seinna svör, þar sem okkur hafnað einu sinni enn, þrátt fyrir tvær reglugerðarbreytingar og skýran vilja ráðherra og ríkisstjórnarinnar til aukinna greiðsluþátttöku ríkisins hjá sjúkratryggðum. Meðferðirnar á sem örfáu börnum, það er talað að svona barn fæðist annaðhvert ár á Íslandi, væri alveg án alls efa lægri en kostnaðar sem við hlotast á þessu máli. Ragnheiður segir Sjúkratryggingar Íslands mismuna börnum eftir því hver fæðingargallinn sé. Fjölskyldan sé nauðbeygð til að stefna ríkinu þar sem allt annað hafi verið reynt. Við erum ekki eina fjölskyldan í þessari stöðu. Það er önnur fjölskylda með eldra barn sem er tilbúin að stefnu sem fer inn núna í vikunni ef að ráðherra bregst ekki við okkar kröfu tilmæli til Sjúkratrygginga. Því að samt umboðsmanni Alþingis þá er hægt að leysa þetta mál með tilmælum úr ráðuneytinu til Sjúkratrygginga þar sem þeir einfaldlega verða að bregðast við. Við erum á endastöð. Við erum búin að vinna í þessu við fjölskyldan í 5 ár. Það er önnur fjölskylda sem er búin að vera held ég 7 eða 8 ár að vinna í þessu. Og börnin eru að verða það gömul að það við sjáum ekki annan kost en bara einfaldlega að stefna. Þetta eru lögbundin réttindi þessara barna. Þetta er fæðingagalli, þetta er alvarlegur fæðingagalli. Og við því miður, þrátt fyrir góðan vilja ráðherra og við höfum séð að hún sé að vinna í okkar málum, að þá hefur það bara ekki verið nóg. Þrjú COVID-19 smit greindust innanlands í gær. Þau hafa ekki verið færri í rúma 2 mánuði frá 13. september þegar 2 smit greindust. Þess ber þó að geta að óvenju fá sýni voru tekin í gær 878. 16 smit greindust á landamærunum. Erfitt getur reynst að útskýra fyrir fólki með fötlun að það ástand sem nú ríkir vegna faraldursins.
Grímur, hlíðarfatnaður, nálægðartakmarkanir og röskun á dagskrá getur verið átakanleg fyrir þennan hóp. Erum við með hvað hann er með? Já. Hvað erum við? Grímu. Hvernig hann leitið, Jólur? Himma. Hvernig hann leitið? Palaf. Er eins og þú skrítið með hana? Sætt. Í húsnæði fyrir falla fólk er það fjórir einstaklingar sem hafa gnist með COVID. Heimilið hérna hjá okkur að það náttúrulega fór í rauninni bara á hliðina við það að stór hluti starfsfólks og byrjar á því að þrír íbúar lenda í sóttkví. Það sem verður tæplega 40 starfsmenn á fullum vöktum þá voru henni bara 8 sem ekki fóru annarkvort í einangrun eða sóttkví og þegar við förum í það ferli að þá eru þrír íbúar náttúrulega bara í framhaldinu sem eru strax komnir í sóttkví og það að útskýra fyrir þeim það hvað það þýðir og eiga þá ekki að blandast heldur hinum íbúunum sem ekki voru í sóttkví. Þannig að við þurftum að byrja að hugsa bara mjög fljótt í öðrum lausnum. Þannig að við fengum lánaða sumarbústaði, það sem að íbúa fór í burtu í sóttkví. Mástu þegar við fórum í sumarbústaða? Já. Já, var það gaman? Já. Svo flækjast náttúrulega líka málin þegar að íbúar eru svo komnir í sem sagt, einangrun. Að það var þá náttúrulega ennþá flóknara. Sætba! Hvernig útskýrum við það fyrir íbúa, bara fyrir að fyrsta hvað er sýnataka, hvað er að fara að gerast og það sem að þú getur jafnvel verið bara mikið hræðsla í gangi að vita ekki alveg og hræðsla við svona læknis hérna, aðstæður og svoleiðis. Þessi hópur er náttúrulega sérstaklega viðkvæmur fyrir þessum hlutum. Það er ofboðslega mikið inngrip að starfsfólki sem er að vinna með þér er alltaf allt með grímur. Og það finnst okkur líkt til dæmis mjög erfitt í byrjun og grímur náttúrulega þær hafa hingað til tengsl læknisferðum og það að þú værir að fara í einhverja meiri háttar aðgerð eða eitthvað slíkt. Og það getur bara, hefur raunni orsaka kvíða hjá mörgum. Tæplega 50.000 manns hafa enn ekki notað ferðagjöf stjórnvalda sem rennur út í lok næsta mánaðar. Rúmur miljardur var settur í átakið og eru landsmenn og þegar búnir eiga 600 miljónum. Allir sem eru með íslenska kennitölu og fættir árið 2002 og fyrr fengu 5.000 króna ferðagjöf frá stjórnvöldum í sumar. Gjöfinni var ætlað að hvetja fólk til ferðalaga og meðal annars styðja við bakið á íslenskri ferðaþjónustu. Gjöfina má til dæmis nota til að greiða fyrir veitingar, gistingu, bílalegu bíla og aðgangasöfnum. Rúmlega 173.000 manns hafa sótt gjöfina og þegar er búið að nýta 600 milljónir af þeim rúma milljarði sem var ætlaður í átakið. Tæplega 50.000 gjafir hafa enn ekki verið sóttar en gjöfina verður að nýta á þessu ári. Þegar horft er til þess hvar á landinu fólk hefur verið að nota gjöfina sést að fyrirtæki sem eru eingöngu á höfuðborgarsvæðinu hafa fengið mest eða 193 milljónir. Svo koma fyrirtæki á Suðurlandi með 103 milljónir, Norðurlandi eystra með 72 milljónir, Vesturlandi með 44, Suðurnesjum með 31, Austurlandi með 26, Norðurlandi vestra 14 og loks hafa landsmenn keypt þjónustu fyrir 13 milljónir á Vestfjörðum. Fyrirtæki sem eru með starfsemi í öllum landshlutum hafa fengið 103 milljónir. Á mælaborði ferðaþjónustunnar má einnig sjá lista yfir þau 10 fyrirtæki sem hafa fengið mest. Flyover Iceland sem er með starfsemi í Reykjavík í fyrsta sæti, en þar hafa landsmenn notað ferðagjöfuna fyrir 29 milljónir. Íslands Hótel er í öðru sæti með 25 milljónir, svo kemur Bláa Lónið, Icelandair Hotels, Ólís, Air Iceland Connect og N1. Allt fyrirtæki sem tengjast ferðaþjónustu og samgöngum með einu með öðrum hætti, en svo hefur fólk líka verið að nota þetta í annað. Margir hafa nýtt sér ferðagjöfuna til að kaupa sér skyndibita til að mynda hér á KFC fyrir 11 milljónir. Ég ætla að fá hér einn Singer Twister og lítinn skammt af frönskum og borga með ferðagjöfinni. Já, viltu bara að gera, takk. KFC er í 8. sæti við þau fyrirtæki sem hafa fengið mest og þar á eftir kemur Dominos. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustuna segir að mörg ferðaþjónustu fyrirtæki hafi notið góðs af átakinu sem náði að vissu leyti hámarki í sumar þegar stór hluti þjóðarinnar lagði land undir fót. Ég held að miða við markmið ferðagjafar en þá hefur það klárlega náðst. Það er að segja að við sjáum að fólk hefur verið að nýta gjöfina, fara og njóta upplifunar hjá fyrirtækjunum og það er jú það sem að þetta gekk út á og ég held að við höfum í rauninni með þessu átaki fengið mjög svona skemmtilega kynningu milli íslenska ferðaþjónustu fyrirtækja og almenning sem kannski var ekki búin að nýta sér mikið íslenska ferðaþjónustu fyrir.
10 COVID-sjúklingar létust og 7 slösuðust í eldsvoða á gjörgæsludeild sjúkrahús í Piatranefnt í Rúmeníu í gærkvöld. Sjúklingarnir voru allir alvarlega veikir og í öndunarvél. Meðal þeirra sem slösuðust var læknir sem lagði líf sitt í hættu að reyna að bjarga sjúklingum. Hann með alvarleg brunasár á 80% líkamans. Klukkustund tók að ráða niðurlögum eldsins. Ríkissaksóknari Rúmeníu hefur tekið við rannsókn á málinu en eldurinn talin hafa kviknað út frá rafmagni. Au fost desemnați doi procurori din cadrul parchetului general care se deplasează la fața locului. Sunt sprijiniți de polițiști din cadrul Direcției de Investigații Criminale și Institutului Național de Criminalistică. Rugămintea mea este că să nu speculăm deloc până nu avem o concluzie a echipei de experți. Echipa de experți este condiționată de permisiunea procurorului că să intre în zona care a fost afectată. În momentul în care ei vor ieși cu informații suplimentare, atunci vor fi comunicate informațiile. Erfiðara getur reynst að mynda ríkisstjórnina á næstu árum vegna þess hvað fólk skipa sér í auknum mæli í pólitíska skotgrafir á samfélagsmiðlum. Þetta segir Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis vill að harðar verði tekið á nafnlausum áróðri á Facebook. Umræðum ágæti samfélagsmiðla hefur verið áberandi undanfarið, ekki síst eftir að heimildarmyndin The Social Dilemma varð aðgengileg íslenskum notendum og streymisveitum í haust. Í myndinni kemur fjöldi starfsmanna tæknifyrirtækja fram og gagnrýnir tæknina sem þau sjálf hafa skapað. When you go to Google and type in climate change is, you're going to see different results depending on where you live and the particular things that Google knows about your interests. That's not by accident, that's a design technique. Samfélagsmiðlar leika sífellt stærra hlutverk í líf okkar, bæði notum við þá til að tengjast öðrum og einnig sem nokkurs konar frétta og upplýsingaveitur. Það getur eins og að leitt til upplýsinga á óreiðu og til þess að við festumst inn í bergmálshelli. Við sjáum oft svona, já hvað getum við sagt, umræðu sem verður polariserari, fólk skipar sér í skotgrafirnar hvor sínu megin og þess vegna eru þetta hættan sú að það verður erfiðar að mynda ríkisstjórnir. Að það verið erfiðar að brúa bil og það verið erfiðar að finna málamiðlanir. Þú sér það líka bara með uppbroti á flokkakerfinu samhliða því að það eru að fara að vera alltaf svona minni og minni sellur sem að berjast fyrir svona, þú veist, afmarkaðir í málum sem að rýma svolítið við það sem er þá að gerast líka á samfélagsmiðlum. Stjórnendur fyrirtækina hafa reynt að stemma stigu við upplýsingaóreiðunni. Facebook bannaði pólitískar auglýsingar á vefsíðunni síðustu vikuna fyrir kosningarnar í Bandaríkjunum og þá hafa stjórnendur Twitter sett fyrirvara á tíst forsetans niðurstöður kosninganna. Þannig að ég mig grunar það að næstu skref eru það að það verður að fara að kasta einhvers konar umgjörð yfir þessa miðla rétt eins og aðra fjölmiðla til að tryggja það að þess slíkar ákvarðanir séu teknar á vönduðum og grundvölluðum forsendum í þjónu sem þjóli upplýstu lýðræðisamfélagi. Það er alveg hægt að halda langar ræður hvað áhrif þetta hafa á tjáningarfrelsi og allt það en þú veist, þetta er allavega áhugaverð tilraun og þú veist, í svona besta falli er það allavega verið að gera fólki ljóst að þannig er verið að vísvitandi verið að fara með rangt mál. Heiða segir slíka íhlutun tæknirisana þó ólíklega hér á landi. Ég er ekki að sjá fyrir mér á Facebook muni greina tungumálu okkar já pratt og geta sett einhverja disclaimera á það. Hér á landi hefur upplýsingaóreiða samfélagsmiðla fyrst og fremst birst í formi nafnlausra síðna á Facebook í kringum kosningar. Jón Þór vill grípa til aðgera fyrir alþingiskosningarnar í september á næsta ári. Reglurnar þurfa að vera skýrar. Hverjir standa á bak við fjármagnið? Þú færði ekki að kosta stjórnmálaauglýsingar nema að þessi upplýst hverjir standa á bak við það. Þannig að borgararnir sjálfur, kjósendur, geta tekið upplýst ákvörðun. Treysti ég þeim sem stendur á bak við þetta? Stjórnmálaflokkarnir hafa nú verið að ræða saman, framkvæmdastjóri stjórnmálaflokkarna, nákvæmlega þetta, það er að segja nafnlausan áróður og gáfu út yfirlýsingu, ef ég man rétt, sameiginlega að best væri að sleppa slíkum nafnlausum áróðri og þetta er hluti af því sem framkvæmdastjóri stjórnmálaflokkarna hafa verið að tala núna. Fjöldi fólks í Nagorno-Karabakh héraði þarf að finna nýjan stað til að búa á meðan aðrir geta snúið aftur eftir langa fjarveru. Armenar sem þurfa að yfirgefa heimili sín og eru ósáttir og hafa jafnvel sumir þeirra ákveðið að jafna hús sín við jörðu til að skilja ekkit eftir fyrir aðsera. Í vopnahléinu sem samið var vegna átakana Nagorno-Karabakh hérað milli Armena og Asera var ekki aðeins samið að Aserar héldu því sem þeir hefðu tekið í héraðinu. Armenar þurfa einnig að skila svæðum sem þeir hafa lagt undir sig í Azerbaijan fyrir mánaðamót. Rússar hafa sent hermenn til friðargæslu í héraðinu.
Fyrir suma er þetta gleðiefni. Armenskir íbúar Stepanakert, höfuðborgar Nagorno-Karabakh, sem flúið höfðu borgina þegar átökin stóðu sem hæst, hafa nú fengið að snúa aftur. Aserar sem þurftu að flýja héraðið í stríðinu fyrir tæpum 30 árum eru líka ánægðir. Artık biz ata gaskun köşkün demeyecekler. Ha, biz de öz doğma torpağımızda gene yaşayacağız, yaradacağız. En í þorpi í Kalbajar er héraði sem armenar hafa stjórnað í 26 ár en eiga að afhenda aserum samkvæmt samkomulaginu, ríkir ekki sama gleðin. Þar hafa sumir kveikt í húsum sínum þar sem þeir geta ekki hugsað sér að leyfa aserum að búa í þeim. Ani всегда враг были, да. Веками враг были, но все-таки люди, человек. Все руководство это. Og það er ljóst að það verður erfitt fyrir marga að yfirgefa heimili sitt til margra ára. Forseti Aserbaísjan hefur hins vegar sagt að héraði það hefur verið hertekið með ólögmætum hætti fyrir rúmum aldarfjórðungi og þetta fólk eigi því engan rétt á að búa þarna. Héraðinu átti að skila til Aserbaísjan í dag en fresturinn til þess hefur nú verið framlengdur 10 daga. Jarðskjálfti upp á rúmlega 3 var nú rétt fyrir klukkan 7 á Hengilssvæðinu. Nokkrir eftirskjálftar hafa fylgt í kjölfarið. Skjálftarnir hafa fundist í efri byggðum Reykjavíkur og Hveragerði. Nánari fréttir af þessu að finna á rúv.is. Úrgangur úr nýjum salernum sem nú er við Dettifoss verður nýttu til landgræðslu. Langþráðu draumur að rætast, segir þjóðgarðsvörður. Þar hefur rólegur tími verið nýttur til að setja 14 salerni og aðstöðu fyrir landverði. Nýju umhverfisvænu salernin tóku við af skúrum sem áður stóðu við bílaplanið. Skúrarnir gátu ekki annað þeim fjölda sem kom að Dettifossi áður en faraldurinn skall á. Þá voru gestir alltaf 2000 á degi hverjum. Þeir voru þó öllu færri þegar fréttastofu bara garði. Við erum búin að vera að vandraðast með hérna eiginlega óboðlega aðstöðu í allt og langan tíma en þetta svona afurð úr hérna þessu nýju verkefni eða landsáætlunum uppbyggingu innviða á ferðamannastöðum. Þetta byggt fyrir hérna fjárveitingu úr því verkefni. Hérna eru bara sem sagt tunnur sem rennt hérna undir og tengja svo með barka hérna og það fer bara allt gumsi niður í þetta og þvægi kemur svo hérna út úr í slöngu og leitt hérna niður og fer í tank sem hérna fyrir utan. Þannig að það er aðskilið þurrefnið frá þæginu. Þá verður svona minni lyktamengun og hvað verður þetta? Þetta fer svo bara í moldugerð. Í nýja húsinu verður auk salerna aðstaða fyrir landverðina sem fram að þessu hafa þurft að hafast við í bílum. Þetta verður fyrir landverðina hérna, já. Já, þetta er langþráður draumur sem að rætast hjá okkur núna að fá þessi nýju salernishús hingað uppbyttir. Náttúrulega búin að vera með lítið þurrsalirni hérna í fleiri ár og verið að bæta það upp með einhverjum plastkömrum á sumrin. En núna erum við komin með þetta fína hús hérna. Við höfum fyrirmynd að þessu upp í Vikraborgum við Öskju og hérna þar gengur þetta það vel að fólk hefur meira sér verið að elda sér inni á klósetunum þar. Þannig það er svona ákveðin gæðavottun fyrir þetta. Búðumeistarinn Bernd og Grotnik hefur nóg að gera þrátt fyrir allar sýningar sem hann kemur að hafa legin niður í mestan hluta ársins. Hann færði sig úr leikhúsinu yfir á netið og kennir nú fólki heim allan brúðugerðarlist. 6.3 Well, hello and welcome. Today we will be cutting the shapes of our body puppet out of these wooden blocks. Fyrir stuttulög grunnámskeiði í brúðugerð í nýjum netskóla Bens og Grotnik, þar sem nemendur voru tæplega 200 í yfir 40 löndum. Það var eitthvað sem ég ætla að gera kannski svona eftir 5-6 ár. En út af COVID kom sjálfsögðu alveg stopp í mínu bransi og mér fannst líka að það allt og mikið, maður taka bara chance að vonast að byrja aftur leikhúslífið en ég hugsa bara miklu betra að einbytta sig á eitthvað annað.
og við kýldum bara á þetta og nú er þetta bara alveg komin í gang og meira en fullt starf fyrir mig og svona okkur manneski. Bent segir að ótrúlega vel gangi að koma smæstu smáatriðum til skila og mynda tengsl við nemendur, þó höf og álfur skilji að. Ég siti hér í mínu vinnustofan á Ísland og þú ert í Argentínu, þú ert í Suður Afrikur, þú ert í Kína og ég á tengst og gefið mér líka rosalega mikið von fyrir heiminn. Það er margt sem er komin út á jafnvægi og við verðum að finna á einhvern hátt líka eitthvað tækningar lausn út af þessi vandræði og þetta er sérstaklega, þetta er eitt sem mun hjálpa okkur öll. Nánar verður fjallað netskóla brúðmeistarans og margt fleira í landanum hér síðar í kvöld. And there it is, ready to be assembled, ready to become a real puppet. 1587 hafa látið lífið í umferðinni hér á landi frá því fyrsta banaslysi var skráð fyrir 105 árum. Þeir hafa minnst víða landi í dag á alþjóðlegu minningardegi fórnarlömb umferðarslysa. Minningarathafnir fóru fram með óhefðbundnum hætti vegna faraldursins. Kveikt var á kertum fyrir utan björgunarmiðstöðina við Skógahlíð í Reykjavík og þá var haldin minningarstund við Gróubúð út á Granda klukkan 7. Hófst svo bein útsending á Facebook síðu minningardagsins frá athöfnum á Siglufirði í Vestmanneyjum og undir Ingólfsfjalli. Veðrið, norðaustan áttin ræður ríkjum næsta sólarhringin. Stinningskaldið all hvasst norðvestan til og við suðausturströndina en annars heldur hægaritt er eigur úr vindi þegar að kemur fram á morgundaginn. Snjóél norðaustan til en annars úr komu lítið. Hiti og undir frostmarki. Sigurður Jónsson viðurfræðingur fer nánar yfir verið að loknum íþróttafréttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Ísland mætir Danmörku í þjóðadeildinni í fótbolta í Kaupmannahöfn í kvöld. Lewis Hamilton orðinn sigursælasti ökumaður sögunar í Formúlu 1 eftir sigur í Tyrklandskapakstrinum í dag. Og við hittum Össur Pétur Valdimarsson, vagnstjóra hjá Strætó sem dyggur stuðningsmaður landsliðsins. Helstu að til fréttana hjá okkur í kvöld. Við erum komin á endastöð eftir margra ára baráttu segir móðir dreng sem fættist með skarð í gómi. Fjölskyldan ætlar í mál við ríki þar sem Sjúkratryggingar Íslands hafa ítrekka neitað börnum með þennan fæðingar galla greiðsluþátttöku. Hátt í 50.000 Íslendingar hafa enn ekki notað ferðagjöf stjórnvalda sem rennur út eftir 1,5 mánuð. 600 milljónir hafa þegar verið nýttar og hefur þriðjungur runnið til fyrirtækja á höfuðborgarsvæðinu. Fjöldi fólk sem hefur búið áratugum saman í Nagorno-Karabakh héraði þarf að hverfa á brott vegna nýlegs friðarsamkomulags. Dæmir að það kveiki í húsum sínum til að skilja ekkert eftir fyrir þá sem að taka við. Samfélagsmiðlarnir gætu haft djúpstæð áhrif á hegðun kjósenda á næstu árum ef fólk einangrast í auknum mæli með skoðanarsískinu sínum. Forsætisráðherra telur að erfiðara gæti reynst að mynda ríkisstjórnir ef pólitískar skotgrafir dýfka. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurum.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatíma lokið og verðið sæl.